Nā, koinei te rā whakamutunga o te Kura Reo Tautōhito, arā, te Kura Reo ki Waimārama, i tū nei ki EIT i Ahuriri i te wiki nei. I tīmata te kura reo nei i te tuawaru, ā, ko ōna kaiako, ko Tā Tīmoti Kāretu, rātou ko Te Haumihiata Mason, ko Te Heketū Blake, ko Pānia Papa. Waimarie tātou i tētahi o ngā kaiwhakahaere i te kura, i a Jeremy Tātere McLeod. Nō reira, e te ihi, e te wehi, e te wana o Pā Harakeke, Tā tere mihi atu ana ki a koe, tēnā koe. Kia ora, tēnā koe te mana o Hinemotu. Mihi ana ki a koe e te hoa. I pēhea nei te kura reo tuatahi o te tau? Kōrero mai. Tino pai, tino pai rawa atu e hoa, ka mutu koinei te tau 34 e whakahaeretia ana tēnei kura reo, kei te tino pakari tonu tō tāua pāpā i a Tīmoti. Koinei hoki te kura reo tautōhito o te katoa ināianei, nē rā? Āe, koinei te mātāmua o ngā kura reo katoa. Mm, taku mohio ko te tuarua ko te kura reo ki Rotorua. Hoi ano, tēnā, tēnā kōrero. Nā, te nuinga o ngā kura e hoa, uh, tokowaru ngā kaiako, he aha koutou i whakawhāiti ai i te rahi o ngā kaiako ki te tokowhā noiho i tēnei tau ki roto o Waimārama? I pērā ai kia hoki ngā rōpū ki ia kaiako, nē, kia rua ngā haerenga ki ia kaiako, kia āta whakapūmautia, kia, hei āta whakaū i ngā mahi. Ka, nō reira, koirā te āhuatanga hou i whāia ai e mātou i tēnei tau. He aha ētahi atu rerekētanga nui i tēnei kura i Waimārama nei, i ērā atu kura ā-motu e whā o te tau? Ko tētahi o ngā waimaria nui o tēnei kura e hoa, ko te hokinga mai o te momo pēnei i a Te Haumihiata, ā, rātou ko Tīmoti, ko Pānia, ko Te Heketū. Me tō tāua mōhio, ā, koirā te taumata, ka kōrero ana tātou mō te whakawhiti reo, mō te whakamāori, mō te whakapākehā kōrero, ā, kāre pea i kō atu i tērā tokowhā. Nō reira, ka rawe ā rātou wānanga, ka noho au ki te whakarongo i ā rātou wānanga e wānanga hea te kupu Māori mō, mō te poached egg, hea te rereketanga o te poached egg tēnei, te boiled egg. He rawe, he rawe tā mātou noho ki te whakarongo ki ā rātou waiata e wānanga ana. Mm. He ai hoki ki ngā kōrero, i, i, i kōrero koe, i whakahua koe i te ingoa o Tā Tīmoti, he ai ki ngā kōrero kua tae mai ki a, ki a mātou, uh, nā wai tēnei kura i Waimārama nei i motuhake, kātahi ka motuhake kē atu i te whakatau a Tā Tīmoti koinei tana kura whakamutunga hei kaiako. Pono tēnā kōrero, mā wai hoki tōna tūranga e kawe mēnā rā he pono tēnā kōrero? Te Manahau, kei te maumahara tāua, 15 tau ki muri ka puta i a rāua ko Te Wharehuia tērā kōrero. Ka mutu rāua hei kaiako, ka āta poroporoākitia, mea rawa ake te tau i muri mai, ka hoki mai tērā tokorua. Nō reira, pēnei a Te Wharehuia, ā, mā te mate rawa e mutu ai te whakaako a Tīmoti, koirā te kaha o tērā kaumātua o tāua. E rawe te korero atu ki a koe Tā Tere i tēnei wā nei engari me whakamōhio atu au ki a koe i whakapā mai tō tāua hoa Rangi Mātāmua ki au i te rā nei kei te āhua pā mamae ia kāri i kōwhiria ki te kāhui kaiako ki Waimārama i tēnei tau nō reira me whai whakaaro nui koe ki a ia hei kaiako a tērā tau nē? He, he tau atu anō a tērā tau. Tukuna tō māua aroha kia mai ana Sammy. Tēnā koe Tā Tere mihi ana ki a koe, otirā ki a koutou e whakahaere nei i Te Kura Reo ki Waimārama. Tā Tere, tēnā koe, tēnā koutou katoa. Kia ora.